Батыр, батырдар. Башкорт халкында борындан бер канун яшәгән. Кеше үз нәмәне белергә тиеш. Йондарды, ярдарды һәм батырдарды. Ягъни батыр исеме тарихка, кешенең күңел һәм рух байлыгына бәйле. Башкорттарның Урал батыр, Һәүбән батыр, Алпамаша, Акъял батыр кебек батырлары онытылмый. Одаграк Салават батыр, Муса батыр, Шаймуратов батыр һәм башка батырларыбыз, улар иң беренсе ил һаклаучылар һәм яклаучыларыбыз. Халык иҗадында йыр, әкият, эпостарда тәрән һоклану менән һүрәтләнгән батырларыбыз ел үтәһен ай үтә. Ерак араларды күз асып йомгансы үтә ала. Батырлардың буйы аршын менән, алыплыгы яки зурлыгы тау менән, тын алышы ел давыл менән тиңләштерелә. Батырлардың иң гайрәтлеһен билдәләү өчен бәйгеләр узгарылган. Көрәш, балдак аша ук атыш һәм әлбиттә ат сабышы бәйгеләре булган. Быел июнь айы башында Баймак районының Киң Ирәндек итәгендә Бөрйән ыруы батыры дигән исемле яулау өчен бәйге оештырылды. Хәзер мен өсүнсү тапкыр, ошо Баймак жеринде ошондой зур ярыш бара. Чүнки бул ярыштын болуу ул яштарды, бигерек да мына быйылгы яштар жылында нисектер бирлештире. Биз үзүбүз яштарды үттүрүүгө тийишпиз, аларды көрүүгө тийишпиз. Тимек мына бул ярышта аттала сабабетинде бул уктала ата ярыша жүгүрө бүт аяктан да шундай халатлы жигиттерибиз көрүүгө тийишпиз. И уну бүгүн гана түгел, мына ул бунда приз гана алып гана түгел, биз аны күрөтүргө тийишпиз, үзүбүздүн кишилерге, халыкка, яштар билерге тийиш. Бөрйән батыры мына бурун да бетинде ул Бөрйән батыры булган иң күчлү, иң батырдын батыры булган. Биздин үзебиздин халыкка гана хас булган, үзебиздин милләткә хас булган мына ярыш мында. Бөрйәндәргә кабул сала. Yol hayın Buranbay Sesen hürmetine milli küreş bu insan yarış ütkarıp durabız. Hem bu Bürüyen Batır'ı tabu da şundan başlandı in David. Ye Bürüyen Batır'ı tabu da şundan başlandı. Bu yılgı ütkargan yarış vakitinde hikmet başlığı İsa Kamiş uzay etti. Ayda yazgıhın may ayında Бүрген Батыр ырыуынын жарышын керек экенин мына шунан келип чыгып мына бүгүнкү биз мына ушундай келип турабыз инде. Bizim Bürüyen Batır'ın bildiler büyük zor bayramga örülgen ini oşundan başlanıp. Bir yıl utkarıldılar 94 yıl, şu an toktap kalgandı mana beyil tağın Bürüyen Batır'ın bildilerge kilgen bizim. Bürüyen Batır'ı ol büt atır bu insala yüzünü kuratı kardeş, hava hesap kandala, kuraş kandala, bayağı nidar, palasa preparasyon asayi urgandala, sunday köslü, jigit bulur kardeş, ol Кабыдахана карапта, түсүнө карапта ал сундай
батыр болуп атышында. Орда жигиттер эзе көп бе? Мында жигиттер көп. Баймакта мында жигиттер. Башкырт милли күрөшү. Эдемен минди яктарын, айрым яктарын билеге. Башкырт милли күрөшү элек бил биздин күрөшкөн заманда эле кара инде. Биз бурунгуса башкыртса күрөшө турган. Кутар нара кутарып алып башаса таша турган инде. Ну хазыр ара спортивный күрөшкө айландырдылар. Суна не кайнарак өстөрүнө түшүп бир-бирин имгетмелер булай инде. Айлык башкырт күрөшү башаса таштап, шунда кутарып таша турганлар. Тарихтан билдели булуунса, башкырт жигиттерине батырдар иретине басып, бәйгеле катнашуу үчүн айрым шарттарды үтөө мутлак болгон. Мәсәлән, Бүрйән ыруу батырлары таш ыргытып ярышкан. Эдем күсү итмәслек ташты урыннан кузгаткан яки күтәреп бергән бәһлеүәндәр хакында риуәттәр яшәй. Батырларса бил һынап көрәшкә теләһә кем сыга алмаган. Хәйбулла ягы батыры көрәшчи Газзали Үтәшев хәтерләүенсә, кемдәгем билдәле бер зур ташты күтәрә ала, шуга гына көрәш мәйданына басырга хокук бирелгән. Бүрйән батыры бәйгеһендә катнашучылар да бул тирәлә билдәле көрәшчеләр, яшьтән үк милли көрәш менән шөгыльләнүчеләр. Һезнең командагыз нимә менән аера башкалардан? Безнең команда районда иң көчле командалардан санала. Ул тиклем аерма юк. Һәйбәтләп әзерләүдән тора инде. Егетләр, үзегезнең ныклы әзерлекле икәнегезне һизәһегезме? Әйе, һизәбез. Мин без ошо әзерлегебез өчен Илшаттагыга зур рәхмәт әйтер идек. Ул бездә шулай әзерләй инде һәйбәт итеп. Башка яктарда шундай тренерлар булмаган, яки шундай эш бармаган яклар һезгә нимә дип әйтәләр? Безгә безнең команданы бик мактайлар, тәртипле бергә. Бергә бүтә бергә бер-берен яклап. Этпылда электән батырлар булганмы туганым? Булган, әй. Иң беренсе батырдардың бірі біздің Алдар батыр, ол біздің ауылдан, біздің яқтан, біздің яқташыбыз. Мұнан соң Суфиян батыр тоже біздің яқтарға үлкен. Бек көп енді анаң. Тағы да сендер қатысқан батырдар бар ма? Сен ұқшарға тілеген батырдар, сіздің яқлар. Көп енді олар батырдар. Бізді Бізді алмаштырға еліп, үші бәлікәстер өрәне бірі. Олар күн хайын тиерлік күрішке әділәне бірі дәрінде. Үзің бұл ярыста әнесе кетіп қатнаша қағыды кәне туғаным, әнесе күләйін. Әйбет қатнаша өті өте. Өзі-өзі-өзі. Өзі-өзімді әнесе кетемін. Шанс бар. Ишат, лайбығас бүгінгі байрам мына Бүрйән батыры деп атала. Сез үзегез анда нинди мәгънә күрәһегез? Бүрйән батырында иң беренче әйткәндә яшьтәрне физик яктан һәм рухи яктан тәрбияләү дип күрәм инде. Хәзерге вакытта бит инде яшьтәр арасында эскелек күбәйеп китте. Милли көрәш буенча эштең нисек куелганын беләһегез бит инде. Сез үзегез риза маңа, сезгә оқшаймы? Әле етешсезлекләре күпме? Ну, милли күрәш буенча итешсезлекләр бар инде. Күбенсә аксаяга итешен кирәмәй, ярышларга йөрергә райондан булмагас кайберде барып тамай бит инде. Әдерләнү өчен келәмдәр етешмәй, мына безнең келәмдә искәрп искерде хәзер уже 8 ел иске келәмдә көрәшәбез. Шул келәмдә көрәшеп әдерләнеп республика ярышында быйыл Спартак яды исәбенә безнең районның йыйылма командасы беренче урынды алды бит инде. Монда безнең авылдан, мәктәптән бишәү катнашты, өсәүһе чемпион исеме булды, икәүһе икенче урын алды. Бүрйән батыры бәйгеһе Баймак Бүрйән райондарында ике мәртәбә үткәрелеп, икеһендә лә Хөрмәт Таһиров Бүрйән батыры исемен яулай. Хөрмәт спорт мастеры, Рәшәй чемпионы. Батырларды яраткан һәм аңлаган етәкчеләр уларның төп ярдәмчесе дип исәпләй ул. Давай!
әрқайсайыма зор бөлек әшкәнімінде. Бүрен батыры, екінсі мәрте бүрен батыры болғанда мене тай берділәр. Әсеге қайтып тай бөлек әткенім. О, қуанды енді, әдірді егі бөрейдер әрқаттанып. Ерік не маш болғанда енді, бек кәйбәт мені әдірләп, бүрен батыры етіп, екі мәрте бәп, еткен кісі ерік неге маш енді. Сол, біз бүтәні мәні, сол, оға бек дұр әрқмәт әткім келейінді. Ешлерді яқшы неге елбі тәйіктіп, мұна сол мақсатынан Бірен Батыр ярышын өйістұрғанық 94-сі ел, тәу өбірді бар. 94-сі ел Баймақ районында болды, Темес ауылында, Хәуінәк сақызында Елшат Қамеш Сейдеков директорыны. Шан екінсі ярыш болды Бірен районында, Табантойда. Екі ярыштала бұна біздің, мен ұма үлді Салават қалқызында рәйсенім, мұна құрмет құсты, екі ярыштала бірін сұрын алып, Бірен Батыр есімін яуланы, екі мәртіпе. Бұл әйтергер айны, оны біз, ұл явайғана болманы, ұл ұңыш. Бүті ауыл білен біз оны әділеніп, ұлылар дейдіқ, несік болырға дейіш, Бірен Батыры. Көзалына келтіріп, тарихты қарап, оқытушылардың ярдам құрап, экипировка кісілерінің кейім халын, біз адық түлік, аттарды әдірлеу, оқ қазақ деген сымақ, дұр іш басқарылды. Оға бүті буквально колхоздағы дұрт ауылы бар, дұрт ауылдың халқы қатынашты енді. Шулай деп, мына құрмет біздің ұлы шанысты ақланы, екі ел мәртебе Бірен Батыры есімін яуланы. Бірінші Бірен Батыры титул алған кішіге есімін мәңгіләштіру, оны сіздер хәтірде халықтан қалдыру үшін, өзіңіз неме ойлайсыз? Оны ұмытпаңдар енді. Мына бүгінгі ярыстар өткес, әлбетте мына дұрыс айтасыз, ысынлап та бір неме ойларға керек болар. Оны үстіндәшілер біз. Обязательно. Құрмет, өзіңіз де мына бірінші тапқыр шундай титул алсаңыз да, Бірендер деп батырлар көп болған. Сіз оларды өзіңіз несіп дауым етіп сөйтіп тоясыз ма? Кімдер сізден алда? Өзі кімдер бар идеалдары деп айтайық мен батырлардан. Елек батырлар көп болған да ол. Ну, біздің қазір күрес нық күсті бит. Елек тотқандарда матурын айтып таштағандар, қазір техника хабик көбаны. Күрес қазір нығыра қиынланды. Ну, нықлап күресерге тырсаңында біз бүтә приемдар мынан қазір. Бүтә ярыстарға үйрейм, сонда приемдарды білмәһәң, башма ойлап істемәһәң, бір нәмәлә келіп сықма. Бірен Батыры бәйгеһендә ат сабышы һәм көрәштән һуң егеттәр уктан атып мәргәнлектәрен күрһәтте. Каршылыктар аша үтүүләр заман талаптарга корылгайны. Әмма Бірен ыруы батырын билдәләгәндә халыксан милли бәйге төрләре отышлы булыр ине. Мәсәлән, егеттәр һөңге ыргытыу, сукмар менән һугыу буенса ярышһа, бигрәк тә корып ташлау, аркан ыргытыу осталыкларын күрһәтһә, бәйге айырылса йәнләнер ине. Шулай ук ук саптырышу, ягъни уктан атып сәпкә тидерү ярышына батырлар бәйгеһендә зур әһәмият бирелгән. Уктан атып коры агасты яра ату көз гайрәтте күрһәткән. Ә балда гаша үтә сыгара ату иң-иң мәргәндәргә насип булган. Бірен Батыры бәйгеһенә Бірен, Баймақ, Әбиәлил, Йылайыр төбәктәрендә яшәгән Бірен ыруы вәкилләре саҡырылған. Төрлө яҡта яшәгән ҡәрҙәштәренең хәл-әхүәле, тормошо менән танышырға, ҡайһы бер нәмәләрҙе сағыштырырға ла мөмкин бындай осрашыуҙарға. Мәҫәлән, Бірен ыруы егеттәре бик ихлас ҡатнашты, ҡайһы берәүҙәре ғаиләләре менән килгәйне. Бәйгеләрҙә һеҙ сөйләһегеҙ, еңелеүселәр бармы? Әллә бөтәһе лә? Бөтәһе лә еңелеүселәр. Бөтәһе лә батырҙар тиҙе. Эйе. Һеҙҙе нимә һоҡландырҙы ошо байрамда үҙегеҙҙе? Егеттәрсә, кешеләрсә әйткәндә, нимәгә ҡыуандығыҙ? Хәҙерге шундалар тиер мин. Көрәшелә атыла и көслө көрәшселәр менән мына бергә осрашып, һөйләшеп, әңгәмәләшеп тә китәһең бит инде. Мына шуны һылайын ҡыҙырға инде, менеңсә. Үтегезге тең кешеләр менән аралаштыгын инде. Әйе, әйе, әйе.
Әлі бет бұлай өдіңді район үшін дейді. Бұнда келіп баймақтан, мына сибай ақтарынан келген жігіттер бар бетінде. Күреші әхен құл берсеп көріп. Деге қайта алып, мен жұнымен күрештім бе. Әлі деп әйтіп, әйтіпдер өзіне тұрады. Чемпион арасы сиет дегендерлі бар бетінде. Қолың ғана түгі белін қысып қарайсың бетінде көбісінің. Батырлар күреше біле. Немет өйтемін. Білмеген кішілер бұнда келмейдерінде басынан. Гел самай. Сәлихан сізге анық қана қиынға түсті шекілі. Мені әйі сұлай тұру келді. Сәдәрі шығы үзі кездің мінен алышқан жегітті мақтары неген башы қалды? Әлі әдірек осығы қызда келемін? Йоқ, осығы үнгеме олар. Падыгатовет сеткендер мене қарағанда нығыра. Олар да көбінсе шу ярыштар көбірек өткерілі. Шының мақсатында алар бірінші орынды алдылар. Менде ол қаттылығым өк ярыштар өткерілмей. Тренировкалар да әдірек болайынды. Дегіздің яқтар мұна бұл яқтары сағыштырып ерек егілі ма? Мұнда бірінші тапқыр болағы ма? Яқын бірінші тапқыр болмайым. Екіншіне ат ярышына келем. Ярыш дегесе, біздің яқта ешмаған Урманыла бар, тауыла бар, хыула бар, ятан, юмшак, мендердей, уланыла бар. Улайынды, мына бит, хуырдыла бит, балаһын алып кайтаһын, үйгә өрәтәйем тип. Кайбында мендә булганы булды, юмуртканы тавыктың астына алаһың да, сибистыга. Уга бит әзер йем, алдына утыртам. Хо, ул бит урманна каса, шундай булып, тауган яктартайын да. Шуны әйтергә тәйем бездән бүрәндән Bütün Baymak rayonlarına bizi kurmayanlarına kaynar selam. Bizim rayondan indi. Şulay katışıp bir kuruşlar bitindi. Baymak bile. Yaşarga dilerini iyi kilahi bizim boğunda. Allah bir hal. Uynap, gülüp, matur edip. Birincisi hıla var. Yeni hongi hıla var. O, yeni nevisi yok. Bütün hıla Матур итеп катнаштылар, тырыштылар, ихлас булдылар. Мында иптәштәр бәйгеле төрле планда алынган. Сөнки Бирйән Батыры булгас, уның аты шәп булырга тиеш, аты әзерләнгән булырга тиеш. Үзе көзлек вакытта гаилә башлыгы, шулык вакытта ул Ил хақсаһы, шулык вакытта ул хезмәтсән, эшлекле кеше булырга тиеш. Алар шулардың бетәһендә ана үсен, төрле яклап алынган ана бул ярыш саралары безгә катнашканыгыз өчен, хөрмәтле иптәшләр, зур рәхмәт. Бездә катнашкан кешеләрдә батыр, яңа ярыштарда яңа еңүләр юлдаш булһын. Бирйән батыры бәйгеһе, әлбиттә, бер дә юктан гына оештырылмай. Батырларды һагыну, ил улдарын дәртләндереү, яш буынды өметле итеп күрү теләге менән Баймак районы етәкчеләре халкыбызның милли традицияларын яңартуда яңынан-яңа юллар эзләй. Бирйән батыры исеме бер ыру вәкилләренә генә бирелгәс, тап ошы ыруга хас бәйге төрләрен индерү мотлак. Бының өчен тарихка, халык иҗадына, Батырларды данлаган йыр эпостардың хикмәткене ихтибарлы булу керек. Киләсәктә бүгенге батырларды данлаган сәсәндәр, яраусылар да катнашкан яңа бәйгеләрне күрербез әле. Батырларга рәхмәтемне белдерәм. Оларга һаулык, бәхет теләйем. Алдагы шулай ярыштарда катнашсыннар, күрешсеннәр. Бүгенге рәвәдә күтәрһендәр. Бәхет теләйем.